Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пӑтӑрмахсемсӗр мар. Ҫынсем вӑхӑтлӑха ҫутӑсӑр е ӑшӑсӑр юлнӑ. Ытларах чухне кӑлтӑксене ҫийӗнчех сирсе яма пултарнӑ. Тӗп хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тӗплӗн тишкерчӗҫ вӗсене. Иртнӗ эрнере Шупашкарта 5 пушар тухнӑ, вӗсенче 5 ҫын аманнӑ. Вут-кӑвар 380 пин тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Инкексен ытларах пайӗ ҫынсен тимсӗрлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пӑтӑрмахсемсӗр мар. Вӑхӑтлӑха ҫынсем шывсӑр, ҫутӑсӑр тата ӑшӑсӑр тӑрса юлнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнама хушрӗ. Ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памалла, ҫынсен асапланмалла мар, терӗ вӑл. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх чылай укҫа тӑкаклать. Шупашкарта кӑҫал 60 яхӑн видеосӑнав хатӗрӗ вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли 20 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ та ӗнтӗ. Ҫакӑ уйрӑмах полици ӗҫченӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шутне чакарма та, преступленисене уҫӑмлатма та май параҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, юлашки вӑхӑтра видеосӑнав хатӗрӗсемпе чылай организаци усӑ курать. Вӗсем банкоматсенче, лавккасенче, офиссенче, ҫуртсен подъезчӗсенче те пур. Видеосӑнав хатӗрӗсене курӑнакан ҫӗрте вырнаҫтарни профилактика енӗпе те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ хӑшӗсене саккуна пӑсма чарать. Статистика тӑрӑх республикӑра преступлени шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Камера пулӑшнипе чылай преступление уҫса панӑ. Хаваслӑ самантсем ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Иртнӗ шӑматкун пӗтӗм ҫӗршывра йӗлтӗр йӗрӗ акци йӗркелерӗҫ. Унта Шупашкарсем те хутшӑннӑ. Пурӗ 14 пин ҫын. Ӑмӑртӑва ватти те, вӗтти те тухнӑ. Пӑтӑрмахсем пулман. Ҫӑварни эрни те ҫӳллӗ шайра иртмелле. Хулара пурӑнакансем тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.